Sumari hefur verið ömurlegt. Hvað að gera ég þetta? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir, frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er enda aldrei skuggi svona sem að fellur á vallinn hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefur þú séð köttin minn? Hann horfinn. Æjæ. Og við erum farin að skaða hvort annað. Þess! Það er allir að horfa okkur það. Akkur látum við svona? Þetta er óþolandi ástand. Þetta er ekki viðbjarga, gæti hvorki þér mér hjólreiðan með því.